Ko e kiʻi tauʻolunga ia ʻa e Milise Moimoi Foundation. Pea ko e foundation ko eni, ko hono taumuʻa ke tokoni ki he fānau fefine ke nau ako ke maʻu ʻa e tuʻunga ako laulōtaha. Tautefito ke nau ako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻI ai pē ngaahi sikolasipi naʻe totongi ke ako ʻa e fānau ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻa e Milise Moimoi Foundation, ko e fakamanatu ia ʻa e faʻē ko Milise Tupou, naʻe hoko ia ko e faiako, pea naʻe ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he 1948 ki he 1950. Pea ko e taimi ko ē naʻe mole atu ai, pea mei he nofo māmani, naʻe fakakaukau leva e fānau ke fokotuʻu ʻa e kiʻi foundation ko eni, ko e Milise Moimoi Foundation, ko hono fakamanatu. Pea ʻi he fāmili ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Tangikina Moimoi Steen, naʻe ʻi he Kolisi Kuini Sālote ʻi he 1966 ki he 1972, pea naʻa ne hoko foki ko e matāpule lahi, matāpule ʻuluaki ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Pea naʻa ne māmāloa ʻi he 1972, pea naʻa ne faiako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he 1987 ki he 1988, pea hokohoko atu ai pē ʻene tokoni fakafaiako. Pea naʻa ne hoko foki ko e ʻōfisa pule ngāue ʻo e Potungāue Ako pea mo e Ako Ngāue, mei he 2019 ki he 2022. Pea mei he 2022 ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ko e pule leʻoleʻo ia ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Pea kau foki ki heni, pea mo e tehina ko Talaivosa Moimoi Palu, naʻe ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote he 1968 ki he 1973. Pea naʻa ne hoko ko e neesi ʻi he ʻapiako neesi ko Kuini Sālote. Hoko atu ki ai pea mo e tehina ko Liliani Moimoi, ʻoku ne ʻi he ʻIkale ia ʻi ʻAmelika. Pea ʻoku ne ʻomai ʻe Liliani ki he feinga paʻanga ʻo e pō ni, ke tau maʻu ha feinga paʻanga ola lelei mo māfana, fakataha ia pea mei he kāinga lotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo ʻAmanaki Mohu Monūʻia mei San Lorenzo ʻi Kalifonia. ʻI he Kolisi Kuini Sālote ai pē naʻe ʻi ai pea mo e tehina ko Sikiviu ʻUtumeimoana Moimoi Taufa. Naʻe fakapāhia ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he 1981 ki he 1987. Pea ʻoku ʻi heni, pea mo e talamonū, pea mei he kau kolisi tutuku, Kolisi Kuini Sālote, mei he Siasi Tokaimaʻananga, mei ʻOkalani, Nuʻusila. Kau atu ki ai mo e kiʻi mokopuna ʻo Milise, ko Mele Nimo ʻi Talafau Tākai. Naʻe taʻu pē taha ʻene ako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, 2010, pea naʻa ne maʻu fakakātoa e foomu 5. Māmāloa Loumaile, pea ko e ʻi he taimi ni, ʻoku ne ako neesi ki ai, pea mo e tokoua, ko ʻAkanesi Lātū Moimoi, naʻe ako pē mo ia ʻi he Kolisi Kuini Sālote, takai fala mai ia ki he kiʻi fāmili ko eni. Ko ia ʻi he pō ni, ʻoku lava mai, ko e kiʻi kautameʻa ko eni, Lady Luani, ko e kiʻi kautameʻa eni ʻa e kiʻi kau ngāue ʻuluʻi ʻōfisi ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai e kiʻi kautameʻa ko eni, te nau tā atu pē ʻa e tauʻolunga ʻo e pō ni. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku ne fakahoko e tauʻolunga. Ko e kiʻi finemotuʻa ia ʻoku ne fakakaungātāmaki ako ʻi he ʻapiako neesi ko Kuini Sālote. Mei he Kolisi Kuini Sālote pē, hū hake ki he ʻapiako neesi ko ē ʻo Kuini Sālote. Pea ko e kiʻi finemotuʻa ko eni, ko e taulaʻeiki eni ʻo Kuini Sālote ʻo e taʻu kuo hili. Pea ʻoku ʻomi pē ko e taʻahine ako ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ke ne fakahoko e tauʻolunga. Pea kae ʻi he pō ni, ko e Milise Moimoi Foundation, ʻe kamata ai pē ʻi he pō ni, te nau totongi ʻa e ako ʻa e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga ko eni, ke fakamanatu ʻaki ʻa Milise Moimoi ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga ki he taʻu ʻe tolu ka hoko mai. Pea ʻoku ou kole atu, teʻeki ai ke kamata e tauʻolunga, kole ange kia Sikiviu, Taʻahine Lady Luani, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fakamokomoko heni. Ke toki ʻoatu pē ke fakamokomoko atu ʻaki ʻi haʻo meʻa atu ki Nukuʻalofa. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻo e pō ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi kukukuku ʻa e ʻulumotuʻa pea mo e kau tā meʻa. Tekiteki mai ʻaki ʻa e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 1100. Lava mai pea mo e tokoni. Ko e siʻi kāinga ia pea mei he ʻUtu Longoaʻa, pea mo e kau kolisi tutuku mei Kolonga. Ko e tokoni ki he tauʻolunga Tangikina Moimoi Angaha, mei he ʻUtu Longoaʻa, ko e kiʻi paʻanga ʻe 500. ʻI ai pea mo e kiʻi paʻanga, ko e tokoni ʻa Moimoi Junior pea mo e fāmili, ko e kiʻi paʻanga ʻe 200. Tānaki fakataha atu ia ki he tekiteki kuo ʻai ʻe he Milise Moimoi Foundation, ko e paʻanga ʻe 50,000. Ko e fasi tauʻolunga. Ko e fasi pē ia naʻe faʻu kia Tangikina Moimoi Steen. Pea ko e fakahaka pē ia, fakafasi pē ia ʻe he ʻulumotuʻa pea mo e kau tā meʻa ko eni. Ko ia ʻoku ou kole atu, fakahoko ange ʻa e tauʻolunga ko ia ʻi he taimi ni. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. ʻE kehe ko e tau ʻa mo fukeni he tauʻolunga ko ia ʻo e Takamotonga ʻUluaki, pea mo e ngaahi fakamanatu. Pea kehe, ko e tauʻolunga foki eni, ko e tauʻolunga fakahoko atu ia ʻe he Milise Moimoi Foundation. ʻA ia ko e fāmili ni ko eni ʻo Milise Moimoi, ʻoku ʻi ai ʻenau meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai ko eni ʻa e Milise Moimoi Foundation. ʻA ia ko e tauʻolunga ia ko e fakahoko he taimi ni. Taki mai ai ʻa Tangikina Steen Moimoi. Ka ko ia hangē ko ʻene fakaongo atu ʻanenai, naʻe matāpule, naʻe faiako. Pea kuo ne aʻu mai ki he ngaahi tuʻunga māʻolunga he puleʻanga, hangē ko ia ʻi he taimi ni, kuo ne hoko ko e pule leʻoleʻo ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ko ia ʻo Tonga. Nau lava foki mo e kau tā meʻa ka ko e kau tangata pē ia mei he ʻunivēsiti ʻoku nau fai ʻa e fakahoko ko ia ʻa e tā meʻa. Pea pehē foki he kiʻi finemui ko eni ʻe fai ʻa e tauʻolunga, kuo sponsor ai ʻe he Melissa Moimoi Foundation ʻa ʻene hoko atu ʻene ako ʻi he akoʻanga neesi Kuini Sālote ʻi ha taʻu nai ʻe tolu ka hoko mai. Ko ia eni ʻoku ne fakahoko ʻa e tauʻolunga ko ia ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou vakai ki he fakakātoa ko ia ʻo e tekiteki ko ia ʻo e fāmili Moimoi, pe ko e fāmili ʻo Melissa Moimoi, ko e paʻanga ʻe 50,000. Paʻanga ʻe 50,000 fakakātoa ʻi he taimi ni ia. Ka ʻe toki fakamāʻopoʻopo atu ʻanainai ange. Hangē ko ia ko e ngaahi fakamanatu ne fakaongo atu ʻanenai, ne ʻasi hake ai e hingoa ko ia ʻo Vika Fusimālohi. Pea pehē foki ko e fakamanatu ʻo e ongo mātuʻa, pea pehē foki ki he fanga tokoua, pea mo e fāmili ʻenau ngāue tūkuingata ʻi he siasi. ʻA ia ko e paʻanga ʻe 30,000 tupu. Pea mo e ngaahi fakamanatu kehekehe pē ia ne ʻosi fakaongo atu ʻanenai. Ka ʻe toki tānaki fakakātoa ia he pō ni, pea ʻe te tau toki vakai ai ki he ola fakalūkufua. Pea ʻi he taimi ni ko eni, ko e tauʻolunga eni ʻoku mou mamata mai ki ai. Hangē ko ia ko e meʻa ʻoku ou faʻa toutou lave ki ai, ʻa e tekiteki. Ko e kulokula pē, pea pehē foki he lanu mata. Ko e ngaahi lanu kehe ʻoku ngata pē ki lalo, ko e tekiteki, ko e ngaahi lanu pē nai ia ʻoku tau vakai ki ai, ko e kulokula pē mo e lanu mata. ʻA ia ko e tola 100, pea pehē foki ki he taki 50. Ke mou meʻa mai. Hangē ko ia ne u lave ki ai nai, ʻa Tangikina Steve Moimoi. Ko e kolisi tutuku ia 1966 ki he 1972, ka ko e Maamaloa. Lava ia e tauʻolunga ko ia ʻa e Melise Moimoi Foundation. He kau kei hoko atu pē foki ʻa e fakamāmāfana fakavelevela ia ʻa e kāinga, pehē foki kau fafine, ka ko e kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻIo. Kae fakahoko atu e kiʻi ʻofa tōmui ko eni. Lele holo e finemotuʻa ni ʻa e potu kehekehe ka tā ko ē fuoloa e tuku mai fekau ia he telefoni. Ko e ʻofa kia ʻIlisapesi Maʻumalanga Vakaʻuta, pea mo Kethi Vakaʻuta. Ko e paʻanga ʻe 5000. ʻE toki lele e finemotuʻa ni ʻo ʻomai e paʻanga ʻe 5000, ʻo haʻu mo ia ʻo ʻave ki he kau tama ko eni, ke nau ʻiloʻi ʻoku ou moʻoni pē au ia. Ka ko e ʻofa tōmui, pe ko e hā ha meʻa ia ko e tōmui he ʻofa kia Kalaisi. Leveleva. Mālō, mālō, fakamālō ki he fāmili ʻo Melise Moimoi, kae ʻumaʻā e ʻofa ko eni kuo taku mai. Ko e kiʻi paʻanga eni ʻoku toe aʻu mai taʻahine Luseane Luano. Ko e tokoni ʻa e pule fakavahe ʻo vāhenga Tatakamotonga, ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 500. ʻO taku mai mo e ʻofa ʻa e Kolisi ʻAtele, paʻanga ʻe 1000. ʻOku ʻi ai e ʻofa heni pea mei ʻAmelika, e fāmili Maʻu pea mei ʻAmelika, ʻa Mele Lopasi Maʻu, kuo ne ʻosi pekia. Holaki Vailahi Maʻu, ʻa Maʻalo Seli Kautai, kuo ne ʻosi pekia naʻe ʻi he Kolisi Kuini Sālote. ʻI ai pea mo Paisley Talasinga, pea mo Hola Maʻu Kautai. ʻOku ʻi ai e ʻofa kuo ʻomi he pō ni, paʻanga ʻe 2000, kole mai pē ke ʻatu pē ha kiʻi fasi nounou miniti ʻe 1 pē. Ke fakafofongaʻi ʻaki pē ʻa e ʻofa ko eni. Mālō, TJ. Kehe, ko e ngaahi ʻofa ē, ʻa ia naʻe lave ki ai, ʻa ia naʻe fakaongo mai nai, ko e ngaahi ʻofa tōmui, ʻa ia naʻe kau ai e paʻanga 5000, ko e 500 mei he pule fakavahe, kae pehē foki ki he Kolisi Tonga, Naʻe aʻu mei ai ʻa e paʻanga ʻe 1000. Pea foki ki ʻAmelika naʻe aʻu mai mei ai mo e tokoni mei he fāmili Maʻu. Pea kau ai ʻa Mele Lopasi mo kinautolu ko e paʻanga ʻe 2000. Mālō e tokoni. Teuteu mai e kau polisi lolotonga, polisi lolotonga, Sātanga mo Tonga ʻuluaki. Ke maʻu ke mou hokohoko mai. Mālō. ʻOsi pē eni hoko, ō mai ki tuʻa ko eni. Kehe ko ʻetau fononga atu eni tautolu ki he fakaʻosiʻosi ko ia ʻetau kātoanga koniseti ko ia. Mo e koniseti ʻo e senituli, mo e Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, Kolokakala, Tatakamotu Tonga. Mālō. Kolisi Lolotonga, hū mai. Maʻu hū ki loto. Kātaki ʻo vavevave mai ke tau hokohoko. Mālō. Tala mo e fasi. Kehe, kuo tau aʻu mai eni ki he tauʻolunga ko ia ʻa e Kolisi Lolotonga. ʻA ia ko kinautolu pē eni ʻoku nau lolotonga ʻi he ako lolotonga ʻi he taimi ni. Tauʻolunga eni kau Kolisi Lolotonga. Mālō. Kehe ko e kiʻi tautau tufina ni nai, fikafikaʻi ʻa e paʻanga, ʻe anga pē ʻeku fakafuofua ia ʻaku. ʻI he paʻanga ko eni ʻoku ou vakai ki ai ʻi he pō ni. Kuo tau talanoa tautolu ʻi he kilu, kilu pē ki ʻolunga. Kehe, ko e Kolisi Lolotonga eni ʻoku nau ʻi loto pea fakataha ai mo e kiʻi ʻunga eni ʻoku kiʻi tolotolo mai ki loto. ʻO, tā ko e toe kiʻi liliu mai ʻetau fasi. Tulou mo e haʻa ʻoku fakatapua, kau lave atu ki homau founga, ʻi mehina ʻa homau teunga, hiki e tafuka laka atu mo e ʻunga. Ka ko e kiʻi ʻunga pē. Kau eni he ngaahi fasi ʻa e akoʻanga ʻoku ne hanga ʻo fakamāfanaʻi ʻa e matanga. ʻOku kehe pē ʻa e fasi lahi ia. Kehe ko kimoutolu ʻoku mou maʻu tōmui mai ʻa ʻetau kātoanga ko eni, fakahoko atu ia mei he holo fatu ʻi Tatakamotonga. ʻOatu ʻa e talitali lelei ki Tonga kotoa, ʻo ʻikai ngata pē ʻi Tonga ʻEiki ni kae pehē foki ki he ope. Fasi lahi. Vakai atu ki he tekiteki fakaʻofoʻofa ʻaupito. Haʻu pē ia ʻi he lanu pē ko ia ʻo e moana. ʻE kehe, ngalingali ko ʻetau fakaofiofi mai ni ʻi he ʻosinga ko ia ʻo ʻetau polokalama ki he pō ni. Hangē ko ia ko e fakatatau ki he polokalama, ko ʻene lava ko ia ʻa e Tatakamotonga ʻuluaki, pea ʻe fakahoko leva ʻa hono ui mai ʻa e ola ko ia ʻo ʻetau feinga paʻanga ki he pō ni, pea mo e lea fakamālō ʻe fakahoko atu pē ia ʻe he puleako ko ia ʻo e kolisi, Sela Lupeono Latai Lakepa. Pea ʻe toki fakaʻosi ʻaki ʻa e lotu tuku pea mo e faifekau fonua ʻAhokava mo e fasi fakafonua. ʻE kehe, ʻoku ou vakai ki heʻetau taimi, ko e 10 totonu eni. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he kau kolisi lolotonga, kau tauhi fānau, ʻi he fakameʻite kuo fai. Te tau hoko atu ki he polokalama ʻo e pō ni, ko e polokalama ko ia ʻo e taimi ni, ko e tuʻunga fale ia ʻo ʻAna Lelenoa, pea mo e Tukangamaka ʻa Fatu, fakamanatu ia ʻe he fānau, ko Siesia Puloka, ʻEtina Kilisimasi, Lotu Kalafi Palaki, Tolia Fifita, Patinia, Pātele Sionaʻa, Sela Fīnau, Sesika Fīnau, Leisia Koloamatangi, mo Sinifi Fifita. Ko e faifekau eni ke ne fakahoko atu, mālō. Kae kehe, tau hoko mai eni ki he tōʻonga ko ia ko e tuʻunga fale ʻo ʻAna Lelenoa, ka ko hono fakakakato ʻe fakahoko atu ia ʻe he faifekau. Fakatulou atu, Lady Luseane Luani. Fakatapu ki he pataloni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo Tatakamotonga, Sālote Maumau Taimi. Kau mai e tama ko Tungi, pea mo e kāinga ʻeiki ʻo Tatakamotonga. Fakatapu atu, Palesiteni Ako, ka ko e Talēkita TTI, kau mai eni kōmiti ʻo e Kolisi Tutuku mo e feinga paʻanga ʻo e teuaki senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Fakatapu atu ki he puleako, pea mo e kolisi lolotonga. Sekelitali ʻo e Kolisi Tutuku, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke talaloto ki he ngaahi tāpuaki ʻoku ʻinasi ai ʻa e ʻapi ko Tukuʻangamaka ʻa Fatu. Ko ʻenau maʻu maama mei he fale maama ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Kiʻi finemotuʻa ko ʻAna Moala Lelenoa Fīnau, pea mo e faifekau ko Sione Fīnau. Naʻe tupu mei ai ʻa e kau fefine ko eni, ko e mateaki ʻo e lotu pea mo e ako. Ko Sela ʻEmalata Lātū Puloka, ʻEtina Feʻaomoetoa ʻAmanaki Havea, Lileva ʻIola Fīnau, pea mo Fifita Haitini Fīnau. Ko e kau fefine ni naʻa nau masiva. Ka naʻa nau maʻu maama mei he kolisi ʻo fai ai ʻenau keli vai mo ʻenau falala ki he ʻOtua. Pea ʻoku tāhuli ʻi Tonga ʻo mau inu vai melie ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻO ʻinasi ai ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi mo e kau faifekau ʻe toko 14. Naʻe ʻi ai pea mo e Kōvana, pea mo e Minisitā ʻi he Kapineti ʻa e Puleʻanga. Palesiteni Ako Mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana, pea mo e ongo puleako mālōlō ʻi he Kolisi Kuini Sālote, ka ko e taha ia kinaua ko e ʻuluaki puleako Tonga ia ʻi he kolisi. ʻI ai mo e kau tiuta ʻi he kolisi ko e toko 13. ʻA hono taki, ʻa hono kau māmāloa, ʻa e matāpule lahi mo hono kau matāpule. ʻIsa, ʻoku fonu e loto fale ko eni ʻi he kau taʻeʻiloa ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e kau mateaki ʻi he ako pea mo e lotu. ʻOku ʻikai moʻua ʻe he ʻulumotuʻa pea mo e fāmili ha meʻa ke fakahoungaʻaki ʻa e touʻanga naʻe fai ʻe he Fale Māmani. Ko eni pē kiʻi koini kuo tātānaki. Taʻahine Luseane, heiʻilo naʻa ʻaonga ki he fakalakalaka ʻo e ako lolotonga. Ko e paʻanga ʻe 13,000. Leveleva e fakahoha. Mālō, mālō ki he faifekau. Kehe, ko e fakamanatu ena ʻo e tuʻunga fale ʻo ʻAna Lelenoa pea mo e fāmili, ko e paʻanga ʻe 13,000. Kehe, ko e kau fefine tauʻolunga ena. Ka ko kinautolu ko e kau kolisi tutuku. Ka ko ʻenau tauʻolunga fakamanatu ʻa e tuʻunga fale ʻo ʻAna Lelenoa. Kehe, tau kei lele pē foki eni he ngaahi fakamanatu ko ia ʻo Tatakamotonga fika ʻuluaki. ʻO hangē ko ia ne toutou fakaongo, ko ʻene lava ko ia ʻa Tatakamotonga ʻuluaki, ko ʻetau lava ia ki he pō ni. Pea mo tau talitali ai pē ki he ola. lotu kalafi palaki, kae ʻumaʻā Tolia-Fifita pea ki he fāmili. ʻOku ʻi ai e kiʻi tauʻolunga ia heni ko e kiʻi Kolisi Lolotonga, kole mai ke ʻai pē muʻa ʻene kiʻi tauʻolunga ko hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 2000. Ko Lili Fungalei. Kole mai pē ke kole pē ki he faifekau fakamolemole. Meʻa mai pē muʻa ʻo fakapale. Mālō. ʻUnu mai ki loto pea tā hono fasi. ʻE kei ʻatā pē foki ʻa e tauʻolunga neongo ʻoku tau aʻu mai ni ki he fakaʻosinga ko ia ʻo ʻetau kātoanga. Ka ko e kiʻi tauʻolunga ia mo e kiʻi paʻanga ʻe 1000, fāmili Fungalei. Lava e tauʻolunga ko ia, mo tau fakaongoongo pē ki he MC. Lili Fungalei, Lili Fungalei. Tuku mai hono fasi. Tā ko ia ʻomai ni ʻa e tauʻolunga. Ko ena, hangē ko e fakaongo atu, ko e paʻanga ʻe 2000 ʻa e tekiteki. Mālō. Tuku mai hono fasi. Mālō. Tauʻolunga ʻa Lili Fungalei. Ko ʻetau talitali pē eni ki he fasi. Mālie, mālie. ʻIo, 462 ia pea mo e hala kuo papa. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he tauʻolunga ko eni. Fai fakameʻite. Fakamolemole pē taʻahine. ʻIo, fāmili Fungalei. Luseane Luana. Kuo tau mei ʻosi tautolu ia. Fakamolemole pē hoʻo meʻa fuoloa, kae ʻumaʻā e Palesiteni Ako, pea pehē ki he Puleako e Kolisi Kuini Sālote, pea mo e kau kōmiti. Ko ia ko e nautolu ʻoku ʻi ai ha toe tauʻolunga pea fakalea mai. Ko e ha toe tauʻolunga pea fakalea mai. Kapau ʻe ʻikai, ʻoku toe pē eni e ngaahi tikite naʻe tufa atu, nē, ngaahi tikite naʻe tufa atu, pea mo e kau kolisi tutuku kotoa pē. Ngaahi kolisi tutuku kotoa pē, ʻosi aʻu mai e kau kolisi tutuku ʻosi ui. Ko ia ʻoku kole atu, ko e tau fakamāʻopoʻopo pē eni. Ko ʻene ʻikai pē, ko e tauʻolunga tāpuni, ka ko e hā ha tauʻolunga ʻoku hoko mai pea hoko mai. Mālō. Tala mo e fasi. Mālō, mālō. Ko ia, ka ko e hā ha taha, ko e haʻane tauʻolunga, kātaki mai ko e tau feinga paʻanga ʻoku fai he pō ni. Mālō. Maʻu pē, tuku mai hono fasi. ʻIkai, ko e tau tauʻolunga eni ʻe taha ʻoku toe lava mai ki loto. Hangē ko ia ko e meʻa ne lave ki ai ʻetau MC ki he pō ni, ʻa Lelenoa, ko e tau ʻi heni, ko e feinga paʻanga. Ko ia, ʻoku ʻikai ke tapu ʻa e māfana, mo e likuesi mai ha ngaahi tauʻolunga ʻoku kei toetoe. ʻAtā pē. Heke, kei lele māfana pē foki ʻetau koniseti feinga paʻanga ko ia ʻo e senituli, ʻo e kau kolisi tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, Kolokakala, mei Tatakamotonga. Hangē ko ia ne u lave ki ai ʻi he kamata fakatatau ki he polokalama, ʻe vave pē ia. ʻIa, ko e lava e taunga. Taumuʻa ko eni, ko e fakameʻite mālie, mālie. ʻIo. Mālie, mālie. ʻOku toe ʻi ai ha tauʻolunga? ʻOku toe ʻi ai ha tauʻolunga? Kau kolisi tutuku. ʻEke, ko e MC ena ʻoku kei fakaongo mai, kei toe nai ha kiʻi tauʻolunga. Ngali kuo tau tauʻotunga tāpuni kitautolu. Kae kei fakamāopoopo, ʻomi ha kiʻi fasi ke fakamāfanaʻi kātoanga. Lava ia, ko e tau tauʻolunga tāpuni. Ngali ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha toe tauʻolunga. Mālie. Mālie, mālie. Kehe, faingamālie ko eni. ʻO hangē ko ia te tau ongona, ngalingali ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi tauʻolunga. ʻA e tau kiʻi fakamāmāfana pē mo fakavelevela. Pea mo tau talitali ai pē ʻi he tauʻolunga tāpuni ko ia ʻo e kātoanga ko ia ʻo e pō ni. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Ko ia, mālō, fasi ʻa Liahona, hui mai fasi ʻo ʻAtele, hui mai. Fasi ʻo ʻAtele. Tau fakamamafa ke fasi ʻa e ngaahi kolisi. ʻIo, ko eni paʻanga 1000, ko e paʻanga 1000 ʻa e Kolisi Tonga. Paʻanga 1000 ʻa e Kolisi Tonga, mālō. Kolisi ko Tupou, lava pē, hū mai Kolisi ko Tupou, ko ai ʻa ta. Kehe ko e tau kātoanga fiefia ia mo e koniseti ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻIkai ke toe lau he kau fefine ia pe ko e hā ha fasi. Faʻahinga kolisi pē ʻo tau taha pē. Ko e lava e teke Liahona ko e tau hū mai ki he kolisi ko Toloa. Mālie, mālie, mālie. Ko ia, ko e meʻa naʻa ku fakatotolo ki ai. Ko e kau kolisi tutuku kātoa pē eni mo Kuini Sālote. Ka ʻoku nau maʻu hoa ki he ngaahi kolisi kehekehe. Kau ai ʻa Toloa, ʻAtele, Liahona. Mālie, mālie DJ. ʻOmi pē ha fasi, ʻomi ha fasi, mālō. Kau pē mo ia. Tulou mo e haʻa ʻoku fakatapua, kau lave atu ki homau founga. Kehe ko e māfana. Ko e kamata ai ko ē ke lava mai ko ē ki tuʻa he mo toe tā atu e fasi. Ko e toe foki pē ki loto hoko atu. ʻo tau talitali ai pē ke maʻu ʻa e ngaahi ngāue ko ia ki hono fakamāpopo ʻo ʻetau polokalama ko ia ki he pō ni. ʻO tau tali ai pē ki hono fakaongo mai ʻa e tauʻolunga tāpuni ko ia ʻo ʻetau koniseti ko ia ʻi he pō ni, ʻi he Holo Fatu mei Tatakamotonga. ʻIo, fakamolemole pē kae kiʻi fakahoko atu e ngaahi tauʻolunga ko eni kuo aʻu mai ko eni ki he tēpile. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Milise Moimoi Foundation pea mo e fāmili, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 52,173. 52,173. Tatakamotonga fika tolu, tauʻolunga ko eni naʻe toki fai ʻa Lili Fungalei ko e 2,181. Fakakātoa ʻa e tauʻolunga ʻa Tatakamotonga fika tolu, 6,794. Ngaahi tauʻolunga eni ko eni ʻa Tatakamotonga fika ʻuluaki. ʻOku kei fakamāpopo pē e silini lahi faufaua ko ia. ʻOku teʻeki foki ke fai pē mo e tauʻolunga tāpuni, ka ko e ngaahi tauʻolunga eni kuo ʻomai. Tatakamotonga fika ʻuluaki feʻunga ai pea mo e paʻanga ʻe 70,251. Tauʻolunga ʻa e kolisi tutuku ko ia ko ʻAunofo Koloamatangi. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,000. Kuo ʻosi fakahoko atu e tauʻolunga ʻa Milise Moimoi Foundation, ko e fāmili ʻo Maʻu Family. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2,045. Ako Lolotonga, kolo ʻuluaki, paʻanga ʻe 2,006. Tauʻolunga ʻa Lotu Kalafi Palaki, 12,370. Pea ʻoku kei fakamāpopo ʻa e ngaahi tauʻolunga. Ka ʻi he kiʻi taimi ko eni, ke fai e fakamāpopo, fakamolemole ʻa ʻetau tauʻolunga tāpuni, ʻunuʻunu mai, ke fai ʻetau tauʻolunga tāpuni, mo teu ʻa e fakamāpopo ai pē ʻo ʻetau paʻanga. Fakamolemole pē Lady Luseane Loane, fakalōloa, fuʻu lahi e paʻanga, fuʻu lahi e paʻanga, mālō, mālō. Ko ena ʻo ʻetau tuʻunga ki ai ʻetau, ʻa e ngaahi tauʻolunga, ʻa ia ʻoku toe taha ki ai ʻa e fāmili Moimoi Foundation ʻo 52,173. 52,173. ʻA e Melise Moimoi Foundation. ʻA ia ʻoku taki mai ʻa Tangikina Sting Moimoi. Ka ko e puleako ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Kehekehe. Ngalingali ko ʻetau meʻa aʻu mai eni ki heʻetau tauʻolunga tāpuni eni. Pea Lady Loane ena, kuo ʻikai ke ne kei fakamaʻumaʻu ʻene fiefia ka kuo ne meʻa hake ʻo kau ʻi he fakafiefia ʻo e pō ni. Pea foki kia ʻAlisi mo e kau fefine. Pea mou vakai mai ki he māfana ʻa e kau fefine. Pehē foki ki heʻetau fānau ako. Mou vakai mai ki ai. Ko e tuʻunga ena ʻoku tau aʻu ki ai ʻi he pō ni. Ka ko e fakahāhā pē ʻa e māfana. ʻI he fuʻu ola faufau ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau vakai ki ai ʻi he pō ni. Ko ia ʻe houʻeiki mo matāpule, ʻoatu ʻa e talitali lelei kimoutolu. Ki he pō ni. Hangē ko ia ne u lave ki ai ʻanenai, ʻoku tau kau fakataha eni pea mo Paula Muimui. Ko ena, ko e māfana ena. ʻOsi e fasi kae hoko atu loto ia. Mālō, mālō, māfana. Mālie. Mālō, mālō. Mālie. Mālō, fakamālō atu ki heʻetau fānau ʻe māfana. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Ko e ʻuhinga foki ʻetau ʻi heni he pō ni, ko e fiefia pea mo tānaki ha kiʻi paʻanga. Fakamolemole, ʻoange kia Tā ko ʻetau toki kamata eni ʻetau tauʻolunga tāpuni. Tāpuni, ko e palesiteni ʻa e Kolisi Tutuku, vāhenga fakahahake. Mālō. Ko e palesiteni eni ʻa e Kolisi Tutuku ʻo e vāhenga Hahake. Ke ne fakahoko atu hano fakataukei ko ia ʻo ʻetau tauʻolunga tāpuni ko ia ʻi he pō ni. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. ʻOku ou fiefia lahi ke fai e tauʻolunga tāpuni ʻo e efiafi ni mei he ʻapi ko Tatakamotonga, mo e ʻapi ko ʻAholangimaʻa ʻi loto Tatakamotonga. Pea ʻoku ou kole heni. Hei, mou pehē mai ʻo ʻomai e meʻa ki. Laka, ʻe Vika, ʻalu atu ai. Kātaki pē. Taʻahine Luseane Luani. Mo e kau Kolisi Tutuku. Ko ʻeku kiʻi vala ena ki heʻetau kātoanga. Ko e fala 15 mo e launima. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke u toe lava atu. Koeʻuhi ʻoku heke hoku vaʻe, ka ʻoku ou tuʻu pē ki ʻolunga. Loto toʻa, loto lahi pē pea u fiefia hoʻomou meʻa mai he pō ni. Ko ia, ko e kiʻi tauʻolunga ʻe pehē ni. Ko e kiʻi fānau mo e fanga mokopuna naʻa nau ako pē ʻi he kintakāteni mo e ako teu ʻa e ʻapi ko Toloa. Pea nau lava ai mei he taʻu kuo ʻosi, ʻo lava e tokotaha ki Toloa pē ia. Kae lava e toe, ʻoku ou talaange, mou foki ki Tāpuni Siliva, he ʻoku ou mateakiʻi ʻa Tāpuni Siliva. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fai he kiʻi fānau ko eni ʻa e tauʻolunga International Form 7 ʻa Toloa, pea mo e ako ko eni ʻa Tāpuni Siliva. Ko e kiʻi ʻapiako siʻisiʻi mo taʻeʻiloa, pea ʻoku ʻikai ke manakoa. Ko mau kolo ni, ʻoku fetuku ia ki he ngaahi fuʻu ʻapiako lalahi. Ka ʻi he pō ni, ʻoku ou tui pē naʻa hā mou meʻa ange ʻo fakatokolahi ʻa Tāpuni Siliva. Ka ko e fiefia lahi ē Luseane, ko e tamasiʻi ena ko ʻApina Kato Tapupele ʻoku kau ai. Mo e toenga kiʻi fānau. Ko e fasi, ʻosi ʻave pē ki he DJ, ē? ʻA e fasi, Ko e fasi lahi, fasi lahi ko ē ʻa māmani kātoa. Ko ia. Pea mou teki faiva, ʻai ke mālie ko e ngali ko e tataka mo Tonga eni, ē? ʻAi ke fiefia ʻa e kau ʻaʻahi. Pea ko ʻene hili pē ko ia, pea ʻoku ou kole atu ki he DJ, hangē ko e lau, ko Luseane foki mo Lina, ʻoku na faʻa tā mai he taimi ko ē kau. Ko e fie ʻilo ki he foʻi hiva maheni kuo vetekina. Ka ko e pō ni, ko e tau hiva fakamāvae ia. Tau hiva fakamāvae ia ko e tālunga tāpuni ē. Ko ia, ʻoku ou kole atu ki he fanga kiʻi fānau ko eni, fanga kiʻi mokopuna ko eni, ke tā mai e DJ kae kamata. Pea ʻai ke mālie kau tangata, ē. Teuteu. ʻAi. Vi. Ia. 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 ʻIo, tau aʻu mai eni ki he tālunga tāpuni pea mo tāpuni siliva. ʻA ia ne fakataukei e tuʻi ʻa e palesiteni lahi ko ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Vahe Hahake. ʻA ia ko e tālunga tāpuni ne ʻomi ʻaki ia hono vala. Ko e fala 15, pea pehē foki ki he launima. Pea toki kanoni ʻaki ʻa e fasi lahi. Vela, vela, vela ki ai. Ia, ia. Ia, ia. Mālie, mālie. ʻAua, ʻaua. ʻAve, ʻave. Ia, ia. ʻAi. ʻAi, ʻai. Mālie, mālie. ʻAve, ʻave. ʻIo. Ko ena, ko e fanga kiʻi ʻunga ena ʻoku kamata ke nau fakavilovilo mei loto. Ia, ia. ʻAi. Mālie. Ia, ia. Mālie, mālie. Moʻoni ia. Mālie. Sai. Mou lava hake ʻaki hē kae. Ko e hā? ʻAi. ʻIo. Ko e tālunga tāpuni. Pea ko e tekiteki foki ngalo ke tala atu. ʻOku ou femoʻuekina holo pē he ngaahi teunga kau. Pea mo e talitali e kau toloa. Ka kuo tōmui mai, sai pē ko Western ena, ko ena pē he ʻai he. Ke u toki ʻalu atu kau kalake, ʻo toki ʻoatu ē. Ko e tekiteki, ko e paʻanga ʻe 30,000. Ka mou fanongo mai ki he foʻi hiva, ʻoku ʻikai ke u lava ʻo e tāʻolunga, hangē ko e lau, pehē ange mai kei pongipongi. Ka neongo ia, mou fanongo lelei mai he ʻoku ou tā mai e Letiō Tonga mo e letiō ʻe taha, pea ʻoku ou fakaoli e fakafanongo, moʻoni e meʻa ʻe niʻihi pea loi e meʻa ʻe niʻihi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē au ia. Ka ko e pō ni. ʻAi kau kiʻi hakahaka pē. Hangē ko ia ko e meʻa te fakaongo atu. Ko e tekiteki ʻo e taʻunga tāpuni, ko e paʻanga ʻe 30,000. Kae kehe ko e tau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosinga ko ia ʻo e tau taʻolunga tāpuni ko ia ki he pō ni. Kae kehe kau tau meʻa Sopu ʻo Tāufaʻāhau pea mo e Māvaetangi, ka ko hono fakaʻosiʻosi ʻaki ʻetau polokalama kātoanga ko ia ʻo e pō ni. Ka ko e feinga paʻanga koniseti ʻo e senituli. Ka ko e kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Mei he Kolokakala, Tatakamotonga. Ka tau fakaongo hoi ki heʻetau DJ Lelenoa. Kae kehe taimi ni ko e kei fakamāpopo pē kau sikalaipe ʻa e ola ko ia ʻo ʻetau koniseti ko ia ʻo e pō ni. ʻA ia ko ʻetau talitali pē ki ai. Tau kei fakamāpopo pē tauʻolunga tāpuni. Kae kehe kei fakamāpopo ʻetau tauʻolunga tāpuni, ka ʻanenai ia naʻe siʻi 30,000 pē ʻa e tekiteki. Naʻe ngalo foki ko e haʻu e motuʻa mo e holo mo e ʻatamai vaivai. Ko e tauʻolunga ko ē he pō ni, ko e fakamanatu ia ʻeku tamai mo ʻeku faʻē, naʻa na ō ʻo ngāue fakamisinale ʻi Solomone. Pea ko e ngaahi tāpuaki ia ʻoku te lave ʻinasi ai. Ko ia ko e sēniti ko ē ʻoku maʻu he pō ni ko e fakamanatu ʻeku tamai mo ʻeku faʻē, ngaahi ngāue kotoa pē kuo na fuesia ʻi he siasi. Manatu ko e taimi ko ē ko e fakaʻofa atu e kau faifekau, ē. Ko e pasikala pē mo e vala ia, mālō pē. He naʻe ʻosi pē ʻi ʻOtu Solomone kae toe ō mai. Naʻe fokoutua he malaria. Pea mau foki mai ʻo ngāue holo ʻi Tonga ni, toe hoko atu e ngāue fakamisinale. Pea ko e mālō pē, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻofa ko ia. Ka ʻoku ʻuhinga pē ʻeku toe fakamanatu atu, naʻe pehē hoku tehina ko ia ʻoku ne fakapaʻanga mai, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻai e foʻi meʻa ko ia. Ka koeʻuhi ʻoku ou toe tuʻu mai ʻo kole ki he setuata, mai ke u toe kiʻi lea. Ka ko ia pē, ʻofa lahi atu mo e lotu. Mālō ʻaupito, mālō setuata. Mālō, mālō ʻaupito Lupe. Fai e fakamanatu, mālō. ʻIkai kehe, ko e ngaahi fakamanatu ʻofa pē ki he ongo mātuʻa ʻi heʻena fai fatongia ʻi he ngāue fakamisinale, ne na aʻu ki Solomone pea toe fakaʻosi mai pē ki Tonga ni, ʻo nau inu melie ai ʻi he ʻaho ni. ʻIkai kehe, ko e ngaahi fakafiefia pē ia mo tau talitali ki hono fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue ki he pō ni. ʻAtu ʻa e talitali lelei ki he Tonga kotoa. ʻIkai kehe, ʻomi ʻetau taimi, ʻoku toe pē ʻetau miniti nai ʻe 12 pea hoko ʻa e 11. Vave ʻaupito pē ʻetau polokalama ki he pō ni. ʻIkai kehe, ko e tauʻolunga tāpuni ena kuo lava. Ko ʻetau tātā fasi pē eni ʻatautolu mo ʻetau tuisi mo talitali. He ʻoku lolotonga kei fakamāʻopoʻopo atu ʻe he kau sikalaipe ʻa e paʻanga ʻi he tēpile, kae fakahoko mai ʻetau vakai ki ai ʻi he pō ni. ʻI heni ia ʻi Holofatu ʻi Tatakamotonga. ʻIkai kehe, ʻi he ngaahi uike mo e ngaahi māhina ki muʻa, ne tau takai holo pē foki e ngaahi kolo ʻi Hahake, Hihifo, Pea ko eni kuo tau fakaʻosi mai ki heni. Ngali kuo tau tau e langi kātoa ngāue pō ni, Taʻahine Luseane Luana. Ka tau fakamāʻopoʻopo, ka tau mālōlō. Ko e taulunga tāpuni ʻo e pō ni, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 30,686. 30,686. Ko e taulunga tataka mo Tonga ʻuluaki, ʻe feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 149,517. Taulunga ʻe tataka mo Tonga ʻuluaki. Ko e fakakātoa e taulunga ʻa tataka mo Tonga fika ʻuluaki, feʻunga mo e paʻanga ʻe 180,203. Fakafofonga ke fakamālō lahi, mālō e tānaki e fuʻu paʻanga lahi ko eni. Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Ngāue, ʻa e ʻuma ICC, ʻa e Mātanga Pilinisi ʻi he pō ni. Kei fakamāʻopoʻopo ʻa e sekelitali, ka tali ai ki he fakahoko atu ʻo e paʻanga he pō ni, koeʻuhi ke fai ʻa hono fakakakato. Mālō, mālō ʻaupito e ʻofa, mālō pea mo e tokoni, mālō pea mo e poupou ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻIo, ko ena, ko e māʻopoʻopo ena ʻa e sēniti naʻe tātānaki ʻe tataka mo Tonga ʻuluaki. Ko e paʻanga ʻe 180,203. Tataka mo Tonga ʻuluaki ia. Mālie lahi, mālie lahi. Mālie. ʻAi ia taʻefiefia. Ko ʻetau talatalanoa pē toho lau kilu ʻi he pō ni pē. Kiʻi houa pē eni ʻe ua nai mei tolu. Ko ʻetau ʻeveʻeva ʻe tautolu ʻi he lau kilu. ʻE kei toe lava ʻe he kau fefine ʻo fakamaʻumaʻu ʻenau fiefia ko ia ʻi he pō ni. Ko hai ʻe taʻefiefia ʻi he fuʻu paʻanga lahi faufaua ko eni? Ka ko e taumuʻa ki he Kolisi Lolotonga. Ke ko u vakai atu ki he funga siteisi. Ko e kau fefine ʻana ia ko ʻenau ala tatou ki he meʻa ifi. Ko e langaʻi pē e fiefia. Ko e ʻuhinga foki ʻetau ʻi heni he pō ni, ko e tātānaki ʻa e kiʻi sēniti, kae tautefito ki he meʻa ko ʻetau fiefia. Fakamālō atu, fakamālō atu, mālō, kuo tau aʻu tautolu ki he konga fakaʻosi. Fakamolemole, fakamolemole pē muʻa taʻahine Puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Sela Lupeongo Lata ʻIlakepa, Puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻE lava mai muʻa ʻo fakahoko ʻa e lea fakamālō, pea fai ai pē, pea mo e fakahoko e lahi ʻo ʻetau kātoanga ʻi he pō ni. Pea fakaʻosi he tangataʻeiki faifekau, faifekau fonua ʻAhokafa, fasi fakafonua, pea tau lava ai. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu pē ʻa e fakamālō lahi, mālō hoʻomou falala mai, koeʻuhi ke fakalea hoʻomou polokalama ʻi he pō ni, ʻoku ou tatau atu Taʻahine Luseane, mo e kōmiti, mālō. Sela Lupeongo Lata ʻIlakepa, Puleako Kolisi Kuini Sālote, mo e lea fakamālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele tupuʻa ʻo e lotu. Kae ʻumaʻā ʻa e fonua kuo fakatofiʻa ki he tama ko Tungī. Tapu ki he Taʻahine ko Lady Luseane Luani mo houʻeiki. Tapu ki he muʻaki lea, fakataukei polokalama ʻo e kātoanga fiefia ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo ʻosi aofaki. Fakatapu kakato kuo ʻosi aofaki. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e fakamālō ʻo fakatatau ki he polokalama ʻa ia kuo fokotuʻutuʻu ki he efiafi fakakoloa ko eni. Kau fakataha pē pea mo e lotu, pea mo e lea talitali kuo fai, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi lea māfana ʻo e efiafi ko eni, ʻi he fakafetaʻi ki he ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻo tau aʻusia ʻa e efiafi ko eni. Naʻe fakapolokalama, pea naʻe fokotuʻutuʻu, pea naʻe taʻemahino pe ʻe hoko pe ʻikai, ka kuo fakaai ʻe he ʻOtua Māfimafi, pea ʻoku fonu hotau loto ʻi he fakafetaʻi. Ko e efiafi ni ʻoku lalanga ai ʻa e fekauʻaki ʻa e fonua, lotu pea mo e ako. ʻOku meʻa heni ʻa houʻeiki, ʻi heni ʻa haʻa faifekau mo haʻa lotu, ʻi heni ʻa e houʻeiki kolisi tutuku, pea ʻi heni mo e kau tauhi fānau, pea mo e ako lolotonga, pea kuo māʻopoʻopo hotau fala ʻi he efiafi ko eni. Teʻeki ai ke mau lele mai ke fai ʻa e koniseti ʻo e efiafi ko eni, kuo toutou talaki ange pē ʻi he ngalu ʻea mo e ngalu ope ʻa e māfana ʻa e kāinga ʻo Tungī. Pea mau nofo pē ʻo fakaʻamu ke fai mo Falaite, ka fai mo mau lava mai. Fakapapauʻi pē ko e Taʻahine ko Lady Luseane ʻoku faingamālie, ʻoua naʻa ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua ki ai, koeʻuhi ke meʻa mai, pea lelei pē pea mo Vaiola mo e kau kolisi muʻa, Sea e PTA, ʻoua toe ʻi ai ha taha ʻe faingatāmaki pe moʻua, tau lava kotoa ki he kolo kakala, he ʻoku tau taufa ange ki loto Nukuʻalofa. Pea mau lava mai ʻoku mau mātā e māfana, mau mātā e kāfataha, mau mātā e feʻofoʻofani mo e tali tuʻutuʻuni, pea ʻoku māfana ai homau loto. Ko e fakafetaʻi ʻoku fai, ko e fakamālō ki he tama Tungī. Kae ʻumaʻā e pataloni Taʻahine Pilinisesi Sālote Maumau Taimi. Ko e kolisi tutuku laulōtaha ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Ko e fakamālō koeʻuhi he ʻoku fakalotolahi ʻa e ako ʻo e fonua, ʻo ka ʻiloange kuo tā sīpinga e houʻeiki ʻo e fonua. Pea ʻoku mau fakamālō koeʻuhi ʻoku taimuʻa houʻeiki ʻi he meʻa hono kotoa pē ʻo ʻikai haofo, he ko e maʻimoa ako, ko e maʻimoa Tupou mo houʻeiki. Mau lava mai he efiafi ko eni pea mau mamata ki he ngaahi tuʻunga fale, kae ʻumaʻā e ngaahi potu siasi kehekehe, ʻa e Tatakamotonga ʻuluaki, ua mo tolu. Kuo ʻosi ongona ange pē ki Nukuʻalofa, fakakēkē ko ē mo e fakatakitaha, fakaʻuke tau atu ʻa e ngaahi potu siasi. Pehē atu, ko fē ia lotu kalafi? Lotu kalafi ʻoku ʻikai ke toe tokanga ki he kalasi he ʻaho ni. Kātaki ʻe ʻōfisa ako ke u lea atu kia Mele Taulanga, Mele Taulanga ʻaho eni ʻe tolu ʻene liʻaki ako ʻana. Ko ia ʻoku ʻikai ke toe tonu ha meʻa ia, ʻoku hangē kuo mau Tatakamotonga kotoa ai pē kimautolu ia ʻi he uike ni kakato. Tuʻiono, ko hoʻo taha afe ʻa koe kuo lēsisita hoʻo ʻofefine ki he Kolisi Kuini Sālote. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he kōpano kuo fai. Fakahisitōlia pea fakatalutalu. Teʻeki ai ke lēsisita pe taʻu ke hū, kuo ʻosi taʻofi ʻa hono kiʻi sea mo e tesi, pea ʻoku ou fakamālō atu. Fafana mai e Palesiteni Ako. Ke ʻiloʻi e meʻa ko ena Tuʻiono, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e hukeʻi hake uaea ʻo fakahū ʻa e leka. Kapau ʻoku meʻa e talēkita TTI Palesiteni Ako, ko e hā ai haʻaku toe foʻi fie poto ʻaku. ʻAlu ange ia pea ʻoku tau tui ko e aʻu ko ē ki ai, kuo ʻalu hake kalasi international, international ʻa e ʻofefine ʻo Tuʻiono. Ko e fakamālō loto houngaʻia, mau tuʻu pē ʻo mau fakaʻamu ke mau tauʻolunga, ka mau loto hangē ʻoku mau ʻapasia. Koeʻuhi he ko ʻemau kau tiuta, Mele Taulanga, Lotu Kalafi, Kaumaʻa, Tōliʻa. Ko kimoutolu kotoa e kau tiuta heni, mau ō mai pea mau pehē, tau tauʻolunga pē mamaʻo he ʻoku kei lava pē, Mele Taulanga ia ʻo lau mei ʻi kitautolu. Mau tauʻolunga ʻapasia pē mo punou, koeʻuhi he ko e fuʻu pupunga fetuʻu ʻo e kolo Kakala, ʻoku ʻikai hano ua. Fakamālō ki Tatakamotongaua, Mele Taulanga, Mālotokolo, ngaahi fakamanatu kuo fai, hili eni te u toki ʻoatu ha ngaahi hingoa. Ka ʻoku tapaekina e ngaahi hingoa, Susana Vake, Kaumaʻa, e ngaahi faʻē, fefine ko ena ʻo Haʻamālō mei Niutōua, tohi mai kia Mele, Mele, 1941 taʻu taha fānau, lēsisita mei Niutōua hū ki he Kolisi Kuini Sālote. Fakamālō he poupou ʻoku fai. Pea pehē foki ki he, ko Meleane Uaisele foki ia. ʻOua naʻa lele ia he sipoti. Ne maʻali ko ē ʻa Meleane Uaisele, kae toki ʻalu hifo kātoa ʻemau ngaahi palepale louniu. He mālie ko e lele e kiʻi ʻulu kositutuʻu. Taimi foki ia, naʻe hangē ko e fakatapu, naʻe lele pingi ako. Fatufatu pē pingi ki ʻolunga, ʻalu he hētolo mo e hētolo. Kei matengataʻa pē ʻa Meleane, fakamālō lahi ki he manatu ki he faʻē. Kaumaʻa foki ʻa e fakamālō lahi atu ki he, ko mau tangutu pehē mo e kau fefine, mau fie tauʻolunga, pea mau toe pehē, tau nofo ʻo mamata tauʻolunga. Naʻe pehē ʻemau lele atu ki Lapaha, talu ʻemau lele takai holo mo ʻemau tauʻolunga. Ko e taimi pē ko ē ʻemau ʻi Lapaha, mau kiʻi tangutu ki lalo he ʻoku ʻikai ke mau fuʻu sino tonu, tuku kehe ange taʻahine ko Lady Luseane Uani, kau mamata he tauʻolunga. Fafana mai e talēkita TTI, sio ki hē, ke ʻi ai ha taha ia ʻe ʻikai ke lavaʻi e tauʻolunga. ʻO ko tautolu pē ʻoku tau fai tauʻolunga, ko e tauʻolunga pasipasi. Sio atu kia nautolu. Fola haka pē pe ko e tuʻulāfale, ʻoku fola haka pē ia mei mui. Ko e fānau ia pe ʻe fasi taha pē takitaha haka ʻoku kei fakamātoatoʻi. Ko e kiʻi ʻunga ʻoku toe hakaʻi pē ia. Fakamālō atu koeʻuhi ko e hiko ʻo e efiafi ko eni. Talu ʻemau lele takai holo, ko e toki kolo eni, ʻoku fetongitongi mai ʻa hono ngaahi langi, pea ʻoku fakaholo mamata. ʻOku fakamākona ki he fofonga, ki he mamata, fakamākona ki he ongo, ki he telinga. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ofo, he ko e fonua ʻoku teki faiva. Fakamālō atu Mele, koeʻuhi ko e akoʻi. ʻOku mau pehē pē, sio atu ko e maʻu pē Mele ia e maika, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe lava ʻo. He ko e fielau, he ko e faiako fai fika. ʻOua toe ala mai ha taha ia kuo ʻosi fikaʻi pē Mele ko ʻene lelea, lelea pē kae leva ke maʻu ʻa ʻene foʻi tāketi. Ko e fakamālō atu ki he ngaahi fungavaka, ki he ngaahi ʻapiako ʻoku kaunga mai, ki Takuilau, pea pehē foki ki he Kolisi Tonga, neongo ko hotau fungavaka pē ʻa e tāpuni silivaka, ʻoku mau fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo tau fekauʻaki ʻi he ʻaho ko eni. Tatau pea mo Tatakamotonga Tolu. Fakamālō atu ki he faifekau, kau maʻa e siasi, mo e kau kolisi tutuku. Pea pehē foki Tatakamotonga ʻUluaki. Ko e fakamālō, fakamālō ki he kau tauhi fānau hono kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou tali tuʻutuʻuni. Fakamālō ki he kau faifekau, faifekau pule vāhenga, pea pehē ki Tatakamotonga ʻUluaki, ua mo Tolu, kātoa e kau faifekau mo e siasi. Naʻe ʻomi ʻemau kiʻi fakatangi mei he kiʻi tohi naʻe ʻoatu, ʻoku mau fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻomou tali lelei, neongo ʻoku hokohoko pē ngaahi kavenga ia ʻo Tatakamotonga ʻi he ngaahi feinga paʻanga, misinale, kau maʻa e ngaahi ʻapisia, mālō ʻaupito hono manatua ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e fakamālō atu foki ki he ngaahi fakamanatu kāfakafa. Fakamanatu ko ia ʻa Milise Moimoi Foundation, ʻoku foaki scholarship maʻu pē. ʻoku mau houngaʻia he ʻoku ako ai e taʻu eni ʻe fiha, mo e toʻu fefine ʻe fiha, mo ʻenau ako ʻi he manatu ʻofa ki he faʻē. Pehē kia Lupe Kato, kae ʻumaʻā e fakamanatu kuo fai ki he ongo mātuʻa, ngāue misinale, kae ʻumaʻā e pupunga fetuʻu ʻo e ʻapi ko Maka, kae ʻumaʻā kimoutolu hono kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia lahi ʻaupito, ʻaupito. Tatakamotonga, fai homou tauʻolunga mo ʻetau koniseti, kae māfana hoku loto he vakai ki he kuohili. He neongo ʻa e faingataʻa, ne kamata ai Kolisi Fefine naʻe fakahuafa pē ia he taimi ko ē, ko e Kolisi Fefine ko Tupou. ʻI heʻene kamata ʻi he 1926. Pea u mamata ki he ngaahi lisi ko ē ko e ngaahi hingoa. Mahino kiate au ko e taimi faingataʻa. Vakai hifo ki he fakaiku taufalele, mahalo ko ha taufalele ʻe toko nima. Mei he vahaʻa ko ia he 1929 ʻo fai mai ki he 1933. Fakaiku ko e Tuiono, fakaiku ko e Fukofuka, ko e Vaka, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi fakaiku. Pea mahino kiate au, naʻe kātaki mo kītaki ʻa e mātuʻa ʻa e ʻaho ko ia, ka nau, pe naʻa nau meʻa lalo, pe saliote, kae ʻave fānau ki he Kolisi Fefine ko Tupou ke akoʻi. Ko e ʻaho ni, ʻoku mateuteu ʻa Tatakamotonga ke hū ki he senituli mo hono pupunga fetuʻu. Ke mamata mai ʻa e toʻu tangata kae ʻumaʻā e mātuʻa ʻo e kuohili, ko e kītaki naʻa nau fai, kuo puleako ai ʻa e Tatakamotonga. Kuo tiuta lahi ai ʻa Tatakamotonga. Kuo tiuta ʻa Tatakamotonga. Ko hono kau faifekau ʻa Tatakamotonga. Ko hono kau lavameʻa ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe ʻa Tatakamotonga. Pea ʻoku mālie ia, he ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi kolo ʻoku kaungatāmaki fakatoʻu fefine. Ka ʻoku monūʻia Tatakamotonga, kuo hifo ʻa e fua, pea matala ʻa hono kakala, teu pē ke tui, ʻoku kakato e ngaahi kakala kehekehe ʻi he teu ki he senituli. Mau mamata pē, pea mau sio, mau fōtua pehē, pea mo mau mamata ʻo pehē. Sio ko e kau tiuta. Tuʻo ua eni ʻetau ui ki Tatakamotonga ki ha tiuta lahi. Tuʻo fiha eni ʻetau ui ki hano tiuta. Tuʻo fiha eni ʻetau ui ki ha kau faifekau mei he kolo kakala. Ko e ola ia ʻo e tōkaki naʻe fai mei muʻa, pea ʻoku mau fakamālō atu. Aʻu ki he Kolisi Tutuku, kuo sekelitali ʻa Tatakamotonga mo hono kau Kolisi Tutuku. Ko e ngaahi hingoa naʻa ku fakatokangaʻi hifo, kiʻi lau miniti taimi nounou pē. ʻOku ou māfana hifo he vakai ki he lekooti motuʻa taha. Pea u pehē, te u fakasio ange ʻa e ngaahi hingoa naʻe lēsisita mei muʻa pe ko Tatakamotonga. Pea te u pehē ʻi he fokotuʻu ko ia ʻa e Kolisi Fefine ko Tupou, ko e ʻuluaki hingoa fakatatau ki he lekooti naʻe lēsisita mei muʻa, naʻe ui pē ia mei muʻa. ʻI he 19, naʻe hū e tokotaha ko eni ʻi he 1929. Ko e toʻu ako pē ia hono tolu. Tatau pē ia mo ʻetau fakakaukau atu ki he Kolisi ʻAnasitasis. Naʻe pehē ʻa e Kolisi Kuini Sālote. 1926, 27, 28, 29, kuo hiki nima atu ʻa Tatakamotonga ʻo fakahū atu e kiʻi kaunanga ko Sālome Fatafehi. ʻI he 1930, ko Mele Saiatua, Vika Koka. ʻI he 1931, Vikatōlia Koka. ʻI he 1932, Supiesi Vaka. Ko e fuofua pasipasi kia Supiesi Vaka. Pea ko Supiesi Vaka, naʻe nofo mei he ako ʻi he 1936, pea naʻa ne hoko ko e failautohi ʻi muʻa. Ko e fuofua māmāloa mei muʻa. ʻI he Kolisi Kuini Sālote, heʻene kamata ʻi he 1926 naʻe ui ko e Kolisi Fefine ko Tupou, naʻe hoko ia ʻi he 1932, he tokotaha naʻe hoko ʻo māmāloa, naʻa ne nofo he 1938, naʻe hū he 1932, māmāloa he 1938, Pea mālōlō atu ai pē mei he ako ko e lava ʻene ngaahi sivi, naʻe hū he 932 ko e tokotaha ko eni ko Sela Fīnau. Ko ʻeku vakai ki he ngaahi lekooti, ko e fuofua tokotaha mei muʻa naʻe tiuta ʻi he Kolisi Kuini Sālote, naʻe hū he 1933, nofo he 932, naʻe faiako akoako pē he taʻu kuo hili, pea faiako ai pē ʻi kolisi, ko e tokotaha ko ia ko Vika Tupou. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku. Toʻu ako hono fitu, Talahiva Tuiono. Toʻu ako hono valu, Mele Latai. Volāsinga Veiongo. Pea ko e toʻu ako hono hiva, ko e fuofua ʻasi ia ʻa e hingoa Tatakamotonga. He naʻe lēsisita ʻaki pē ʻa e muʻa. Pea toki liliu ʻo ʻasi ʻa e Tatakamotonga, naʻe hū e tokotaha ko eni 1935, nofo he 1940, naʻe māmāloa he 1940, nofo ʻi heʻene taʻu 19 kalasi 6A, naʻe faiako. Ko e tokotaha ko ia, ko ʻEtina Fīnau Havea. ʻOku lahi pē ʻa e ngaahi hingoa. Fakaʻamu pē naʻe lahi e taimi, ko e kiʻi lisi ko eni ʻoku ou maʻu, mei he 1929 ki he 1960, ʻoku ʻi ai ʻa e kaumuʻa mo e Tatakamotonga ʻe 118. Mālō. ʻI ai mo hono kau māmāloa, ʻi ai e kau matāpule, ʻi ai e kau tiuta, ʻoku ou vakai hifo ki ai e tokotaha ko ʻAna Mosimani Taufalele, ʻasi ia ʻi heʻetau lisi, pea, ʻio, pasipasi kia ʻAna Tuʻakalau, pea, ni tokolahi ʻaupito, ʻaupito, kau toʻo atu pē muʻa e māfana koeʻuhi ko e kiʻi tokotaha pē ko eni. Naʻe hū ia ko e toʻu ako ia hono 19, hū ia 1945. Tala mai he nouti ko ē ʻa e pālangi. Naʻe nofo ia 1948, koeʻuhi ko e pekia ʻa ʻene faʻē. Pea naʻe pau ke nofo mai ia ʻo tokangaʻi ʻa hono ngaahi tehina, kae ʻumaʻā e toenga e kiʻi fānau. Naʻe pekia e tokotaha ko eni ʻi he 1950, ko e kaunanga ia ko Tonga Senituli. Pasipasi ange ki Līʻoa moʻui ko ia. Fakaʻapaʻapa ʻaupito kia ʻAunofo Manu, ʻoku hā pē mo ia. Luseane Fukofuka, ngaahi hingoa kehekehe, ʻi ai ha taimi ʻoku mou fiemaʻu ke mou meʻa ki ai, te u tuku atu ʻa e lisi kia Vika, kae ʻumaʻā ʻa Lotu Kalafi, pea pehē kia Mele Taulanga, ki ha niʻihi te nau fiemaʻu. Fakalūkufua, siʻi e lea ke fakamālō atu ʻoku hounga ki homau ngaahi loto. ʻOku mau muimui holo pē he fefine ko Lady Luseane Luani, pea ʻoku mau houngaʻia heʻene kei maʻu taimi. ʻOku mau ʻi heni foki mo e Sea ʻo e PTA, Alice Tuipulotu. Kae ʻumaʻā e Kolisi Muʻa ko Vaiola Palu, ʻi heni mo e talēkita ʻo e TTI, ko e Palesiteni ako ki he taʻu foʻou, ko ʻUngatea, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e kau faiako, pea pehē foki mo e Sekelitali ʻo e Kolisi Tutuku, Vika Fusimālohi, ʻoku mau lava takai holo. Kapau kuo taʻomia ʻiate au ha hingoa ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku mou fuʻu tokolahi. Pea ʻoku ʻikai ke kei lava ʻo tānaki ʻa e kakala ʻo loto Tatakamotonga. Ko e efiafi ko eni ʻoku ʻalaha manongi ʻa hono meʻa kotoa. ʻA hono kakala, ʻa hono fiefia, ʻa hono kelesi, kae ʻumaʻā hono feohiʻanga. Fakamālō atu ki he kau faifekau, Lelenoa, kae ʻumaʻā matāpule, kae ʻumaʻā e kau pukepuke fonua, mālō hono ʻalofaki mai hotau vaka ʻi he efiafi ni. Ki he toenga hono kotoa pē, fakatauange ke fakakakato ʻe he ʻEiki ha tōnounou ʻo e fakamālō ʻo e efiafi ko eni. Ko e kiʻi laʻi pepa ko ē, mou fakaʻamu moutolu ke u fai mo lau atu e laʻi pepa. ʻOku feʻunga fakakātoa ʻa e feinga kuo tau fai ʻi he efiafi ko eni. Mo e paʻanga ʻe 209,750. Te u toe lau atu pē ke tonu ʻeku lau. 209,750. Fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito, MC, Kuo ikuna e fatongia e efiafi ko eni, ʻoku ou tuku atu ke fakakakato ʻa e lotu. Mālō. Ko e fakamālō ē kuo tau ikuna e fatongia ko ia, tuku pē ke fai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai fie tokua ʻa e haka he langi kuo tau mo e pata he laʻā kuo tuʻu. Kuo faitangane lototoʻa ʻa e ʻOtua he holofatu, pea vēkeveke ʻa e kau fefine pea mei Tatakamotonga ke fai ha mālali pea mo e fakafetaʻi. ʻIkai ha lea ʻe moʻua, he ko e ngataʻanga ʻo e tangata kuo opeope ai hoʻo kelesi. Ko e foaki ʻo e pō ni, ko e laumālie ʻo e manatu ʻofa, ko e laumālie ʻo e tokoni, pea ʻoku mau tui ʻoku mau taʻemālie ai. Kuo meʻa ʻa e fakalangilangi, Lady Luseane Luani, ke fakakakato ʻa e fatongia, kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa pē kuo mau fakatapua, pea ʻoku mau tui ko e fakafetaʻi ia ʻo e faingamālie ko eni. Ko e ʻofa ē kuo tuku homau lotolotonga, ʻe momoi atu ki he Kolisi Tutuku, ke fai ʻaki ʻa e vīsone. Ka ko e lotu ʻoku mau fai ʻe ʻOtua, siʻi homau ivi ka ʻoku lahi homau loto, ke hiki ʻa Sihova ke māʻolunga taha ʻi he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ange ia ʻo e efiafi ni ʻoku aoao e ngaahi kakala, ka ʻoku mau tui ʻoku mau toli he ngaahi lelei ʻo e efiafi ni, ke fai ʻaki ia e laumālie, loto tō mo e vēkeveke. Pea ʻoku mau tui ko e efiafi ni ia, meʻa mai e kau Kolisi Tutuku ʻo vakai mai ki he ngaahi tuʻunga fale naʻe fai ai e tauhi ako mo e tauhi lotu. ʻIkai toe ʻi ai ha tuku ha ivi, kae teke pē ʻa e langi ʻo e ʻOtua ke māʻolunga taha. Mau lotu ʻe ʻOtua, fakaʻaonga e ʻofa ko eni ki he Kolisi Tutuku pea mo ʻenau vīsone. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio, hifo ʻa e tāpuaki, fai homau fakamonūʻia. Mau kei fakamoʻoni atu ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻIo, ko e ʻOtua ʻoku tatau ʻaneafi mo e ʻaho ni, pea ʻe kilukilua ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he maama taʻetaʻe ni. Ko e lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko eni lava kakato ai ʻetau polokalama koniseti ko ia ʻo e pō ni, ka ko e koniseti ʻo e senituli mo e kau Kolisi Tutuku ko ia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote mei he Kolokakala, Tatakamotonga. ʻA ia hangē ko ē ne mou fanongo ki ai ʻanenai, ne ongona atu hono fakaongo atu ʻa e ola fakakātoa ko ē ʻetau feinga paʻanga ʻo e pō ni. Naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 209,750. 209,750 ʻa e fakakātoa ko ia homou ʻofa ko ia ʻi he pō ni. Kae kehe, Ko e hokohoko ʻetau polokalama ko eni, naʻe kamata pē e taulunga fakaava, pataloni e Koesutuku, ʻa Tatakamotonga, fakakātoa, ʻEiki Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Pea pehē foki ki he kau kolisi tutuku Tatakamotonga Ua, mo ʻenau kau fakamanatu. Pea hoko atu ki he Koesutuku ʻa Tatakamotonga Tolu, mo ʻenau kau fakamanatu. Pea ne tātuku ʻaki ʻe he kau Koesutuku ʻo Tatakamotonga ʻUluaki mo ʻenau kau fakamanatu. Pea ne fakahoko atu ai pē ola ʻo e feinga paʻanga mo e lea fakamālō ʻe he puleako ko ia ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko Sela Lupeongo Latai Lakepa. Pea mo e lotu tuku ne fakahoko atu pē ia he ʻaho kava. Pea mo e fakaʻosi fonua. Pea mahalo ko e ngataʻanga ʻetau polokalama kehe ko ia ʻo e pō ni, pea ʻi heʻene pehē te mau tatau atu. Ka kimuʻa ai te u fakaongo atu ʻa e kau fai fatongia ʻo e pō ni. ʻA ē ne mau kau fakataha atu ai pea mo Paula Moimoi pea mo ʻene live stream ʻi he pō ni. Pea tokotaha naʻa ne fai e faitā he pō ni ko Uepilea Junior. Pea pehē foki ki he tokotaha naʻa ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻa ʻetau peesi mo e ʻata, pea pehē foki ki he ongo he pō ni naʻe fakahoko atu ia ʻe Mesake Faha mo Kioa. Pea pehē foki ki he motuʻa ni. Pea ʻi heʻene pehē te mau tatau atu mei Holofatu. Ko au Lisiate Tanatohi, mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.